Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya Reva Photobus. Pada kesempatan sore ini hari Sabtu teman-teman, tanggal 13 Mei 2023 ya. Saya hunting lagi untuk angkatan sore teman-teman. Dan ini ada PO sahabat dengan tujuannya ke Cirebon ya. Armadanya keren ya. Oke teman-teman, ada yang masuk dari PO Agramas teman-teman dengan nickname Milenial. Dengan tujuannya ini Purworejo. Seperti biasa ya ini teman-teman. Ini line paten Purworejo ya. Bagi teman-teman yang mau pulang kampung ke Purworejo ya, ini via selatan. Merapat saja ke agen jembatan gantung ya untuk angkatan sorenya teman-teman. Ini bocil-bocil rame nepol ya. Enggak, lagi bikin video. Iya tuh bang. Oh, iya. Kayaknya ada TikTok yang Ali Pagung bang. Hah? Ali Pagung. Saya nggak tahu. Cewek itu kapan bang? Hah? Cewek itu bang. Reva Photobus. Hah? Reva Photobus. Bang ini masuk tutup. Cari, woi, jam coba cari jam. Reva Photobus bang. Namanya YouTube-nya apa? Reva Photobus. Reva Photobus. Dan ini ada PO TVD akan masuk teman-teman. Nah, rame nepal ya, tuh bocil-bocil teman-teman. Ini ada TVD ya. Dan ini penumpangnya ya dari PO TVD. Rame nepal bocil-bocil ya. Ini PO TVD ya, silver class. Ini mantap ini teman-teman. Dengan tujuannya ke Jogja ya. Rame nepol ini si bocil-bocil minta telolet teman-teman. Dan ini ada 3 unit ya dari ini yang pertama PO TVD dan yang tengah ada Agramas, yang paling belakang ada kupu-kupu ayu ya. Ini Agramas Milenial diberangkatkan terlebih dahulu ya, yang di tengah teman-teman. Ada lagi cowok. Wih. Selamat sampai tujuan ya. Ini parkir mundur ya karena penumpangnya masih ada, untuk belum masuk semua ya di
PO TVC ini teman-teman. Tadi apa bang? Reva Photobus. Dan di belakangnya ada TV apa itu kupu-kupu ayu ya, dengan tujuannya Wonosobo teman-teman. Warnanya sama oranye-oranye ya. Kupu-kupu ayu akan segera diberangkatkan kembali ya dengan ke Wonosobo ya. Well, jangan ngalahin pemandangan. Maupun. Dan ini penumpang posisi masih ada ya teman-teman ya. Yang ini aja, woi banyak. Langsung diberangkatkan kembali teman-teman di PO TVC ya. Jam ya, jam, woi, action, tiga itu ya. Dan itu ada Agung Sejati ya, Ramen Evolur. Banyak bocil-bocil di sore ini ya. Jam, jangan duduk itu ya. Teman-teman tunggu bis selanjutnya ya, kira-kira nanti ada bis apa lagi ya. Dan ini bocil-bocil sudah mulai sini lagi nih. Ini ada yang masuk ya dari PO Blue Line ya, akan segera masuk dengan tujuannya ke Karanggede. Jangan lupa channel abangnya. Karanggede ya. Ini ada Toyota. Ini PO Blue Line ya teman-teman. Nah, tujuannya ke Pemulung Karanggede ya, untuk angkatan kereta. Dan masuk kembali dari STJ Sudirto Jaya Moga ya. Nah, di belakangnya ada Sudirto Jaya Banua. Sayang-sayangan dulu ya. Dadah. Oke, di belakangnya juga STJ ya. Ini ada 2 unit teman-teman dari Sudirto Jaya. Dan di belakang itu ada STJ Banua, dan ini ada Moga ya. 2 unit. Yang ini yang tujuan Purwantoro.
berangkatkan kembali dari Sudiro Tungajaya Moga dengan tujuannya ke mana ini? Ini STJ Banua ya. Sinar Jaya, wih keren. Nagramas.